Number 3, Yos. Silson. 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 Number 3. Silson. Silson. Miss Robinson. Two shot, foul. 1-5. Tony foul. Good foul on 20, Also number 3, nuh sel Ned. Ball nuh sel Marikina. Substitution, Solomon Kirisin, miss, rebound se number 12. Ball nuh sel number 12 ingena, Sasa Sasa. Ball nuh sel Sasa ingena. Ball nuh sel Sasa. Number 16. Kemase, miss, rebound se Joe. Ball nuh sel Joe. Ball nuh sel Nela, ball nuh sel number 3 ingena. Ball nuh sel Ned. Ned, sonale, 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 one. Ball nuh sel number 3. Samson Juan. Ball nuh sel number 3. Wilson Samson Juan, one and two, three, six. Miss, rebound se Juno. Juno, Samson Sasa, Sasa, so, so, Basket! Two Swallows. Ball nuh sel Team Pali. Nuh sel John. Kuloh ke ma sasuc. Miss. Number 11, John. Ball nuh sel Team Pali. Ball nuh sel Ned. Ball nuh sel Ned, John, John, miss, ball nuh sel number 10, number 1, Samson number 10, 3, 3, basket. Ball nuh sin Team Pali, number 3 with the ball. Ball nuh sin Team Pali ingena. Ball nuh sin number 30, John. Ball nuh sin John. 15 seconds. 10, 9, 8. Rebound ball nuh sin Sasa. Ball nuh sin number 8. Ball nuh sin number 16. Ball nuh sin Akihlen na Yobe, last ball in the game, Upper Rim. Ball in the hand, Team Palik, ball in the 30, 09, next party. Number 16. 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. 7-12, Team Palik. 15 seconds. 10. One foul, was it? No foul. 15 seconds, stand up. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 8. Grade number 2, I think. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 50 seconds. Number 1 foul. Break. 50 seconds. Ready with the ball, Solomon. 10, 9, 8, 7, 3. Foul se Arlington Center, basket, basket. Ball out. 50 seconds, time out. Foul. Time out, CCT Kusaba. Puerto Rico. Score fohlohk nuh sel Tony. 15 seconds left. Fohlohk nuh sel Tony. Number 10, 9, 8, 7. Foul. Sub, sub. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 13:20 remaining. Score, number 13. Please, rebound to number 9. Number 12. Number 10. Ball in the ball, 15 seconds. Ball in the ball. 15 seconds left. Ball in the ball. 15:20. 15 seconds left. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. 15 seconds left. 10, 9, 8, 7, 6, Number John. Wacngihn. Ona. Ball ingena pa nuh sin Team Palik, ball with the ball. Sang sin Juno, Juno ke ma se. Miss, rebound. Team Sap, sang nuh sin Sasa, Sasa ke ball. Ball nuh sin Sasa. 15 seconds left. 10, 9, 8, 7, 6. Look up at this team, Sabo. Oh, the pilot. This is Sabo. 3 seconds. 1 minute. Number 9 with the ball. 45. 35 seconds left. 30 seconds. 10, 9, 8, basket. Got it. 20 seconds. 15. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2 seconds, 2 seconds, 1. All right. 26 nuh sin Team Palik, 17 nuh sin Team Usako. Ready, Ball on green, Brooklyn City, Lelu. 50 seconds left. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Time out. 50 seconds. Good ball. 19-26 score. 50 seconds left. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 15. Back up. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Number 12, Beatrice. Oh, pass it. Foul. Tommy. Ball number 3, 30, 10, 9, 8. Yellow ball, 8 seconds. Time clock. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Basket, yeah. 21-32. 15 seconds left. Ball number 3. Ball, team Lusaco. Time out, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Pushing foul, number 13. Play it up, let's go. Local 7, just under 10 seconds. 9, 8, basket! Winner na pwacye. 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6. 15 seconds left. 10, 9, 8, 7. 7 seconds. Stop, stop. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3. 23, Team Pali. Number 2, time clock, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Nine, four. 15 seconds left. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Poli sin John. John nuh sin Ken. Nuh sin Poli. 28-43, ball oasr sie ahkluo, sasa. 50 back up. And two. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 43-28. Team Palik. Ball oasr sin Team Kosrae, Drew with the ball. Ball oasr sin Drew, Drew with the ball. 50 back up. Ball oasr sin Drew, ball oasr sin Tommy, ball oasr sin Mason. Ball oasr sin Team Palik, ball oasr sin Poli. Ball oasr sin Poli ingena. rebound se Rani. Fohlohk nuh sin Cody. Johnson Mayer. Mayer srihke ma se. Reese, rebound. Ball nuh sin Team Sabo. Time out nuh sin Team Sabo. Sabo ball. Ball nuh sin Sasa, ball nuh sin Team Sabo ingena. Sasa with the ball. Ac pass nuh sin number 12. Nuh sin number 12. 50, ball nuh sin Tommy. It's 50. 31-47, Team Palik. Ball nuh sin John. 50 tacka. Niko Sola, Solomon. Red ball 10. Yellow ball. Ball nuh sin Cody. Ball nuh sin Solomon. 50 tacka. Tommy with the ball. Lawrence, number 12. Number Tommy. 50 tacka. Ball nuh sin Sabo. Ball nuh sin Sasa ingena. Sin Tommy. Rebound kuht ac Play ball. 37-54. Polarizing team Savo, Savo with the ball. Renard Singina. Savo Tony. 15 seconds left. Tony with the left. Number 12. Ball was free for Team Pali, Poli ingena. Ball Renard Poli. 15 seconds left. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Marcel John ingena ball uh. 8, 7. 3-point shot. Suhmaht sel John ah. John ah. Ball se referee ma tolu. So, wo pac. Foul ke Tony pacna ke kona se lasr. Ball nuh sin Blue, sruhmuhn ke three se. Miss, rebound se number 1. Number 1 ke rebound se miss. Foul behind. Sub, sub. Bola. Bola. Foul, Freetown. Bola se, tuhpan nuh sum. Miss, miss. Miss. Bola. Scoring substitute, Team Pali. Four substitution in that room. Next is 10, 9, 8, 7. 10, 9, 8. Stop. Good morning. 58 seconds. Miss Masilin.